Mga mi, uy nina, sabe-sabe talang ilapag deni. I-comment yun na kyang laalam no karan yung buri. Let's go! O mga mi, nung balo ye po yung lugar ay ini, puntalan nyo ne. Ay ni po itang metong. Pagipantun nyo nemo. Let's go. Number 1. Gila din. Aling ko kilala. Sige po, wala pa pong kinangwa. Atin na pong metong. Thank you po. Ito metong gigade. Dami ito. Okay rin ito. Taga na ka rin kayo, ma'am? Taga na ka rin kayo, ma'am? Okay, thank you po, thank you. Ingat. Okay, abi. Thank you po, thank you. Ingat po, sing, ingat. Thank you. Ingat, ingat, ingat.